السلام عليكم. في الفيديو هذه راح نشرح لكم لا سوليسيون تاع لا سيري تي دي 1. دونك نبداو بلا بروميير كيسيون. في لا بروميير كيسيون يقول لك for each of the following functions t de i c'est-à-dire t de 1 حتى t de 3 déterminer la complexité asymptotique in the big O notation. إذا كان شويت واش حكينا في الشابيتر 2 تاع complexité، قلنا بلي pour calculer la complexité تاع un algorithme on ne calcule pas sa complexité exacte mais son ordre de grandeur, c'est-à-dire une approximation, c'est-à-dire تقريبا ماهيش la complexité exacte. C'est pour ça on utilise la notation big O pour donner l'ordre de grandeur تاع l'algorithme. شفنا un exemple par exemple يقول لك pour si un algorithme prend n au carré plus 2n moins 5 opérations, donc on retiendra juste l'ordre de grandeur, c'est-à-dire le terme dominant, اللي هو n au carré. On utilise la notation classique sur les ordres de grandeur. نكتب O ونكتب لداخل le terme dominant كيما هنا في الحالة هذه n au carré. وهذه تسمى c'est-à-dire la notation asymptotique، تسمى أيضا la notation de Landau. En résumé, il y a 3 règles de simplification. أول حاجة هي on oublie ديما les constantes multiplicatives، c'est-à-dire يروحوا بال 1. Par exemple إذا كان l'algorithme تاعنا exprime par le polynôme هذا، دونك واش هما لي كونستانت ملتيبليكاتيف؟ هما 4 5 و 2. دونك في الحالة هذه يروحوا بال 1، دونك لو ريزلتا يولي 1 au carré 1 au cube 1 au carré plus 1 plus 3. Donc هذه la première règle. La deuxième règle يقول لك on annule les constantes additives. Donc في لو كا هذا واش هي لا كونستانت additive هي 3، c'est-à-dire ماهيش مضروبة في une variable، راهي وحدها، دونك هذه تروح بالزيرو. دونك في الحالة هذه إذا كان ابليكيت لا رègle دو كونستانت additive البولينوم هذا، دونك on garde que 1 3 1 au carré et 1، دونك 3 تروح بالزيرو. La dernière règle هي كما قلنا on ne retient que les termes dominants. donc في لو كا هذا واش هو لو terme dominant؟ دونك هو 1 au cube، وهنا دونك تولي لنا لا complexité asymptotique تاع g de 1 هي O 1 au cube. En utilisant la notation big O, les règles de simplification sont les suivantes. أول حاجة les termes constantes، la complexité asymptotique تاع une constante, elle valent 1. Donc OC égale O1. Deuxième règle, les constantes multiplicatives. La big O de C fois T, تخرج C برا تولي C fois O de T، ومن بعد la constante C تروح بالواحد، donc تولي لنا big O T. Troisième, l'addition est réalisée en prenant le maximum. Donc في الحالة تاع OT1 plus OT2 تولي OT1 plus T2، وهنا نهز لو ماكسيموم. دونك ديما كي تكون اديسيون ولا سوستراكسيون تولي نهز لو ماكسيموم، دونك تولي لو ماكسيموم تاع OT1 مع OT2. Et dernièrement, une règle importante, c'est que la multiplication reste inchangée. Donc ما نقدرش نسامبليفيها. دونك في الحالة عندي OT1 OT2 هي OT1 في T2، وهذه شفناها باغ اكزومبل في الحالة تكون عندي مثلا دو بوكل امبريكي، مثلا لا بروميير بوكل تروح الباركور 1 فوا، دوزيام بوكل الباركور اوسي 1 فوا. دونك في الحالة هذه الان نومبر دوبيراسيون تاع لا بوكل الاولى في لا نومبر دوبيراسيون تاع دوزيام بوكل تولي 1 فوا 1 هي 1 او كاري. دونك هنا في الحالة هذه ما نقدرش نسامبليفي. دونك كي نرجعو لا سيري تاعنا pour le terme 1 donné par le polynôme suivant 5n au cube plus 2n au carré plus 1 plus 10 à la puissance 6. Donc le terme dominant هنا هو 5n au cube. Qui appliquer les règles de simplification. Donc le terme dominant c'est une constante 5 fois variable n au cube. Donc هنا éliminer la constante 5 علاش؟ على خاطر كيعود n قيمة كبيرة 8 مليون مليار اتسيتيرا، دونك هنا تولي 5 لا كونستانت هذه ما تاثرش، دونك نقدر نإليمينيها. دونك تولي لا كومبلكسيتي تاع لو تيرم بيان لو طون ديكزيكسيون 1 يولي
هو ان او كيوب. وكي نكتب نرجع للسوليسيون هنا، نكتب تي دو ان appartient à big O n au cube. Donc, appliquons le même raisonnement sur le temps d'exécution deuxième donné par 5 plus 0,01 1 au cube plus 0,25 1. هنا ديما نهز le terme dominant اللي هو 0,01 1 au cube. ومن بعد éliminer la constante 0,01 يبقى لي 1 au cube. Donc, la complexité t de 2 n appartient à big O n au cube. Et pour le dernier temps d'exécution t de droit, donné par 16 n à la puissance 4 plus 1000 n au cube plus 1 au carré plus 25, on a le terme dominant في الحالة هذه 16 n à la puissance 4, on élimine la constante 16 et تولي la complexité تاع le terme هذا bien le temps d'exécution تاعها هي n à la puissance 4. وفي الكتيبة نكتب T3 n appartient à big O n à la puissance 4. La deuxième question, elle spécifie la constante C ou le point initial 1, 0 pour prouver que la solution, c'est-à-dire la réponse de la question 1 صحيحة. Donc, إذا كان شفيتو ديما في le cours تاعنا le cours 2, la représentation graphique تاع le comportement asymptotique, c'est une fonction qui domine le temps d'exécution de l'algorithme fois une constante à partir d'un point initial 1 0. Donc كيما هنا graphiquement راكم قاعد نشوفوا باللي مش هنا وانما هنا à partir le point هذا 1 0 la courbe jaune elle domine vers l'infini ديما elle domine la courbe mauve تاع le temps d'exécution تاع l'algorithme تاعنا. Donc عندي deux valeurs اللي هي la constante fois la big O, c'est-à-dire la fonction dominante, et à partir d'un point initial 1 0. Donc c'est pour ça la question 1 qu'elle est déterminée avec les deux valeurs C ou 1 0. Pour répondre à cette question, راح نستعمل un truc. واش هو التريك؟ اللي هو اني نهز la variable avec le degré maximal كيما هنا n au cube ونهز multiplier fois le coefficient, le grand coefficient de tous les polynômes, اللي هو 10 à la puissance 6. Donc, في un polynôme, عندي les variables avec un certain degré كيما هنا n au cube, n au carré, n à la puissance 1, وهنا n à la puissance 0. Donc, نهز le degré, la variable degré maximal n au cube, ونهز le coefficient, le grand coefficient كيما هنا 5, 2, 1, 10 à la puissance 6. Donc, multiplier le coefficient, le grand coefficient, par la variable avec le degré maximal. Donc, le cas t de 1, où il y a tout le polynôme inférieur ou égal à 10 à la puissance 6 n au cube. Donc, une fois dire haka, on a déjà déterminé la constante C, il y a 10 à la puissance 6, ou la variable, la valeur تاع le point initial 1 0 نبقى نتستي باش تولي هاد l'équation vérifiable, c'est-à-dire نحققها. دونك نبقى نتستي من 0 ونطلع. دونك اذا كان 1 0 ايكال 0 نمشي نعوض في l'équation تاعي في الطرفين، الطرف هذا الطرف هذا. دونك كي نعوض في الطرف هذا بالزيرو، هذه تروح بالزيرو، هذه تروح بالزيرو، هذه تروح بالزيرو، تبقى لنا 10 على بيسونس 6. في الطرف هذا يروح كلش بالزيرو. دونك اسكو فيريفيابل؟ نو. دونك تولي 10 على بيسونس 6 انفيريور ايكال ا 0 فو. دونك ما نهزش زيرو. نانكريمونتي لا فالور ولا فاريابل 1 0 نمثلها باغ اكزومبل 1 ونشوف نعوض في الطرفين ونشوف اسكو محققه ولا مش محققه. دونك كي نعوض الان في الطرف هذا، هذه تولي 5 وهذه تولي 2 وهذه تولي 1. دونك هذا لو تو يولي 8 بلس 10 على بيسونس 6. وكي نعوض في الطرف الثاني، هذه تولي 1. دونك 10 على بيسونس 6 ماهيش supérieur à 10 à la puissance 6 plus 8. دونك هنا عندنا 8 خلات هذه، دونك الكوتي غوش يغلب الكوتي دروات. دونك معناها ماهيش محققه pour 1 0 égale 1. لو كان نجرب avec 1 0 égale 2 نعوض في الطرفين. دونك نعوض في الطرف هذا
تولي 2 à la puissance 3 8 fois 5 40 وهنا 2 à la puissance 2 تولي 4 fois 2 8 donc 40 plus 8 48 plus 2 50 plus 10 à la puissance 6 في الطرف الثاني نعوض بالدو تولي 2 à la puissance 3 8 تولي 8 fois 10 à la puissance 6 وهنا سي فري دونك هنا 8 fois 10 à la puissance 6 أكبر من 10 à la puissance plus 50 دونك pour 1 0 égale 2 ولات لي ليكواسيون هذه محقة دونك à partir 1 0 égale 2 ou le constant 10 à la puissance 6 le temps d'exécution هذا يكون dominé ou bien par big O n O carré ou bien dominé par n au cube plutôt مش n au carré. Donc on applique le même truc pour répondre à les termes T2 ou T3 les temps d'exécution T2 et T3. Donc نهز le polynôme ومن بعد نهز la variable avec le degré maximal هي n au cube multiplier par le grand coefficient pour tous les polynômes. Donc هنا 5 ماهيش 10 à la puissance 3 ماهيش 0,025 دونك هي اكبر واحد هو 5 دونك تولي هذا البولينوم inférieur égal à 5 fois n au cube. دونك هنا راني ديجا جبت لا كونستونت سي اللي هي 5 ونبقى نتيستي وقتاش تكون هذه ليكواسيون محققه كي نجرب بور 1 0 بور 1 0 ايكال 0 بور 1 0 ايكال 1 ما تحققليش نجمو تاكدوا منها. بار كونت كي نعوض ب 1 0 ايكال 2 نلقاها محققه كيما نعوض برك كيما درنا في البلومي كا تعوض بال 2 في لو كا في الكوتي غوش وتعوض الكوتي دروا تشوف اسكو راهي محققه ولا لا. دونك كي نعوض بال 2 في الكوتي غوش هذه 2 2 fois 0,025 تولي 2 fois 0,05 دونك هذه 2 fois 0,025 تولي 0,05 وهنا 2 على البسونس 8 هنا تولي 8 sur 1000 تروح ثاني 0,00 بلس 5 دونك تولي 5 بلس 0,0 مثلا 6 باغ اكزومبل. باغ كونتر في الكوتي دروات 2 على البسونس 3 8 fois 5 40 donc 40 vraiment c'est vrai qu'elle est supérieure à 5 fois 0,0 et quelques. Donc, pour 2, 1 0 égale 2, هذه محققة. Donc, هاني جبت donc la constante C égale 5 وال 1 0 égale 2. كيف مع le terme 3 temps d'exécution 3 أول حاجة نهز la variable avec degré maximal 4 multiplier par la coefficient le grand coefficient كيما هنا ماهيش 25 ماهيش 1 ماهيش 16 هي 1000 10 على puissance 3 دونك 10 على puissance 3 1 على puissance 4 وقتاش تكون محققة تكون supérieure à le temps d'exécution هذا. دونك هكا نكون ديجا جبت لا كونستونت سي اللي 10 على puissance 3 تبقى لي 1 0 نبقى نعوض بالزيرو ونطلع بالزيرو ما تحققش بالان ما تحققش بالدو راح تتحقق فيريفيوها راح تلقاوها فريمون كي تعوض بالدو باش ما نطولش لا فيديو كي تعوض بالدو راح تلقى هاد ليكواسيون محققة. وهكا نكونوا كملنا لو بروميي اكزرسيس.